Tsiedo keze di Niepuu die mehoshükenyüu liro, Romiako 12:1 mu 2 haki ha mehoshünyü ba, pede se di meho zelie lho, derei cayie 1, 2 haki ha mehoshütuo. A Bible verse hanie a nei seya. Khrista silie di u khriesa teiki, Khrista silie di u nei keba ki pemokelie puo te, mu verse hau u mhodzü ki tuo si tuoyakecü verse puo. Mu u kepelemia la chatha kevi puo. Paul we thupie puo siezedzürieko, brothers, puocae kepelemiako tsü di uko tarhoshü. Mu Paul dieu, Kepenuopfü die, tsiedo rei uko haki ha vorkeba kepelemia pete ki puoe pushüya. Mu puoe puo therie nu sedekecü liro, therefore, süla isi. A nieko hüshüya, I urge you. A mezhie meloya isi. In view of God's mercies, Kepenuopfü u ngumezhiekeshüko, hako rükra di, uthuo khapie Kepenuopfü tsüshülie khe. Romiako chapter 1 nunu 11 haki ha meho kershü ro, Ukepenuopfü kelakelie khapie u ketsü, kejo vakelie khapie u ketsü, u bu nu puo themia chülieketa hako pu zo ker di, puo theja neiko pu ker di, puoe verse 12 nu parkelie ki, süla nu Ukepenuopfü ngukemezhie methuo khapie u ketsü hau la nu, uko u kevitho khapie Kepenuopfü tsü khe. Problem puo, themia kelhou nu ngukelie, mha kehoupuorei methuo ngulie ro sü value chü motaya. Mu uko puotei kekra rei, kelakelie puo ma kere hau, mhapuorei chü mo di Kepenuopfü pelekelie geinunu, methuo khapie u ketsü hau, puotei kekratsa le kerüzawaya, le kemesilie motaya. Derei uko leshü morokesuo liro, uko kiatie ro puo ma chü mote, kralie mo. Derei Kepenuopfü khapie u tsüshü. Uko la sü methuo, derei Kepenuopfü la ro puo ma re tsikecü, puo nuou Jisu Khrista kerheiro khapie, puo zie pekrupie uko rhalie. Korinthko leshü nu rei meho voshü ro, you have been bought with a price. Puo ma chü di, mu sü liro Jisu Khristae puo phou khapie uko tsüshü. Mu hau uko le menuoshü morosuo ba. Mia puoe puo kevitho khapie u tsüshü, u khruohishüta liro, we rei puo thezie zhü. Mu kepelemia kelakelie ngukelie hau liro, methuo nguliete, süla uthuo medote, kephouma chükecü license puo ngulieketa kemhie di, u medo chüketa sü pu ba mo. Derei Kepenuopfü u rhakelie we, uko bu nu puo la lhoushüketuo la, mu uko hau le menuo seshü morosuo we. A thuo le baya, Nagamia ha rei uko mha kekra methuo ngulie baya. Mha kekra rüse di lhou ba. Indiamia government we mha kekra khapie uko tsüshü ba. Methuo ngukelie la, mhapuorei chü mo di ngukelie la, ngukelie hako rei value chülie si mo. Uthuo medo chükecü, sikecü tei puorei chü we. Derei mia u la mha kevi chüshü ro, ei sita suo mu, we rei lhou pevi shülie morosuo mu kecü sü kele nu lhoulie morosuo. Mu uko kepele kelhou nu zo shierei, Kepenuopfü mha pete chütsipie u tsüshü. Mu süla uko Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie hako le di puo thezie di lhoushülie khe. Paul hanu mhaca kenie se di kepelemiako appeal chü. Uko ki cha. Kerieu liro verse 2 nu ngulieya. Mu hau liro, niephou khapie perhei rüsuo chüshücie, isi. Your bodies as living sacrifice. Hanu die sekecüu liro, zievomia, priest language sikecü puorei sete. Mu uko Ketholeshü nu meho vo zü ngukelie liro, uko pete zievomia phrete. Priest. Mu ukoe se priestly people idi ngulieya. Pitor leshü nu rei meho vo sü ro sü ngulieya. Uko Baptistmia kepele kezha puo liro, the priesthood of all believers. Kepelemia pete zievomia phrete. Mu uko pete Ukepenuopfü mhodzü direct volie vite. Puo cha khrüshüwate kecü uko hau ngulieya. Mu priestmia puoe puo duty-u liro kedipuo ga? Zievomia puoe rüsuo chüya, puo duty puo liro. Mu la hanu pukekecüu liro, offer your bodies as living sacrifice, which is your spiritual act of worship. Morei translation kekrei puo liro, kro puo liro rational, morei reasonable. Mu Greekmia die nu meho vo zü sie sikecü puo chau nu ngulieya, which is your reasonable. No chükezhüu. Mu süla no kepelemia puo ta sie, no chükezhüu, mhatho kerietho-u, a mhatho kerietho-u, chükezhüu isite. Mu sü liro, u kelhou, u mo hau khapie, perhei rotho, perhei rüsuo chüpie, Ukepenuopfü tsükecü hau pu ba. Mu hau perhei rüsuo chükecü hau liro, vor kerüsuoki nu rübei sü pu ba mo. Vor church building nu rüsuo chükecü sü rübei pu ba mo. Derei uko u chü mo tupie tupfü kira voya ga, pete nu voya uko. Mu thie uko Paul mu Ukepenuopfü die u tarho mu u chie kebau liro, no n chü mo tupfü kira voya, kehouki nu rübei mo, kitie kinu zo shierei, home life, morei u mhatho mhachü nu vokecü, kehou ra puo zo shierei, uko u chü u mo hau khapie Kepenuopfü tsücie isi. Hateiki Greekmiako la liro, uko kede sekecü mharhi kemo die pukecü sikecü puorei lelie vi nhie. Kedipuo la ro nanyü kekreiko meho vo zü sie, ukoe Hindumia nanyü rei lievi, mu hateiki nanyüko rei lievi. Chü mo ha, haue vi mokecü nu, sizü nu puya, ruopfüe vi. Mu süla khapie Niepuu tsüketuoe, Ukepenuopfü u rho tsüketuoe, u ruopfü. Mu sikecü puo nu baya. Mu derei hanu pukecüu liro, uko Khristamia ngukelie, Ukepenuopfü themia chükeshü puo rhi nunu chüshü. Puo rhi nu chüshü chü mo, material, physical, hau rei Ukepenuopfü khapie u tsüshü. Uko ngulieya kephouma la nu, uko u affect chüwatakecü, kephouma la nu themia Kepenuopfü rhi nu chükeshü hau bie pesuowaketa hau ngulieya. Derei Ukepenuopfü original plan mu purpose liro, puoe themia chükeshü ki mha pete chüshü di, puo mo rei lievi, puo ruopfü rei lievi, mha pete kesa di vikecü sü pushü. Kephouma bu bie pesuowate. Derei tsie Jisu Khrista la nu, ukoe Kepenuopfü hauko chü kedishüwate. Mu Ukepenuopfü khapie u ketsü hako pete khapie uko puo tsüshüliecie. Vado puo Christianmia kelhou nu zo shierei itaya, u chü u mo hau, hako le kemesilie motaya. Give your heart to God. N melou khapie Kepenuopfü tsüshülie. Puoca u kele kemedo, de sü rübei rei mo. N chü mo pete khapie Kepenuopfü tsüshüliecie. Rommiako 6:13, 16, 19 haki ha rei ngulieya. Offer your bodies, n mo khapie, not as instruments of sin. Phouma chüketuo la mhanyamhara instrument puo kemhie di sü se hiecie, but for righteousness. N chü mo hau. Uko Corinthmia leshü nu rei ngu lalieya. 1 Corinthians chapter 6 nu rei ngulieya. Your body is the temple of the Holy Spirit. N mo ha Ukepenuopfü rüsuoki kecü sü ngulieya. Mu süla Ukepenuopfü vor u rhakeshü liro, u ruopfü rübei mo, u chü u mo pete kecü hau rei leshü khe. Ukepenuopfü Khrista siedze chükecü nu mha pete khashü morosuokecü uko hau leshücie. Puotei kekratsa uko ngulieya, Bible nu rei pushü, u tie nunu Kepenuopfü tshe di geza pa di la kekreitsa la pa mu, u tie hau se di mia rüse la bata. Kepelemia split personality kemhie bataya. Puo zho puo rüli kenie kemhie di ngulieya. Derei we u tie hau khapie Kepenuopfü tsheya liro, kikemhie di hanunu mha kerhu, mia rüse die, mia ngukemetsü die parlietuo ga? Mu thie Kepenuopfü u gei pu ba, u bu nu khapie Kepenuopfü tsücie zü ru, u tie, u me, u tang hau rei khapie Kepenuopfü tsünu ba. Morei thie mhatho chüyakecü, mundane things. Kinu mhatho rei lievi, mha kehoupuorei, mha kecha rei lievi, mha chü kemesa rei lievi, mha repair chükecü rei lievi, mha kehoupuorei, uko hau khapie, present chüpie, Niepuu tsüshülie. Mu uko Niepuu la lhoushüliecie. U kethachü, no kedipuo ba shi, no n thuo si ba. N chü n phou mengu mha kekra rei batuo. Uko pete ba phre. Derei hako se di, u chü u phou se di, kephoumau nu mo di, sacrifice chüpie Ukepenuopfü tsüshücie kecü. Sie kekrei tia tie puo ro, thie mhatho pete zo shierei, uko khapie Niepuu tsüshülie. Niepuu rüsuokecü vor kehouki nu rübei mo. Kitiekinu zo shierei, mhachakecüu zo shierei, lietho kehoupuo chü ba zo shierei, Kepenuopfü zayieu la chü bakecü uko hau leshü khe. Mu süla kerieu liro, offer your bodies as living sacrifice. Perhei rotho, mo hau khapie perhei rotho chüpie Kepenuopfü tsüshücie. Kenieu liro, our transformation according to his will. Transformation, rüdikelie, Kepenuopfü medo nu. Kerieu liro u chü u phou khapie Kepenuopfü tsüshücie isi. Derei hau nu verse 2 nu lerlie metha, Paul we u bu nu rüdilie nu kecü sü pushü. Uko Bible nu meho vo zo shie, Ketholeshü Keweu nunu kesa nu, cayie puo, hadi tasi tuokezhü puo liro, non-conformity. Kijüu zhorüli mhieta hiecie, mia mhieta hiecie kecü hau puya. Mu hau cayie hau therie nunu pete Ketholeshü Keweu nu zo shierei, kesau nu zo shierei vorkecü sü nguya. Ukepenuopfü Israelmiako ze parlie, sidi uko Kanan nu letaketuo ki, die khapie uko ketso liro, nieko cie Kanan nu letuo, kijüu welietuo, nieko mha puo rükra tuoliecie, nieko khie mhu rüna seyie kekreiko mhieta hiecie, uko zhorüliko seta hiecie, isi. Süsie uko prophetsko leshüko nu rei kero sikecü, Israelmiako Kedimiako zo shierei, mia krau zo shierei, seyie kekreiko mhie lata, mhie lata zo nunu prophetsko, siedzekesikoe vor di uko kerhie, uko tarhokecü sü ngulieya. Ketholeshü Kesau nu rei par tse, Jisu rei pu. Uko Mathi 5, 6, 7 tsü ki rei ngulietuo, 5, 6, 7. Uko Sermon on the Mount kecü, hau nu rei puo cayie puo takecü liro, do not be like them. Kekreimia mhieta hiecie, kekreimia mhieta hiecie, ikecü sü ngulieya. Mu hanu vor Paul-e thukeshü puo cayie hau liro, kijü zhorüli mhieta hiecie kecü sü pushü. A ki sie tuo ki ambo kezha puo baya. Kherki khulishü ro ambo sü ngu pevi seya. Mu sünu khunuo puo, chameleon, sü ngu siya. Chameleon hau u ramia die nu du a si a puo za si mote. Derei chameleon zü se uko pete si ba. Chameleon liro lizard puo. Mu puoe puo khie puo mhu kebau ze di puo color rüditaya. Mu a meho, kherki nu meho si u nei se. Mu meho menuo mo zo sie ngulieya mo. Puo color pejo, doni brown pete si di, sibo color-u selietaya. Mu sükemhie, u bu nu chameleon mhieta hiecie kecü sü rei puya. Chameleon we puo surrounding, puo khie puo mhuko color selietaya. Derei u bu nu kreiliecie, distinct lie nu kecü sü ngulieya. Themia ha uthuo meho bakecü, mia pete rei zo, uko nature, uko zho puo liro, mha kehoupuorei imitate chüya. We are imitative by nature. U kelhou nu uko model puo ba phreya. Mu süla uko role model, role model shikecü puorei kepu phiya. We kedipuo mehoya shi, kedipuo u kelekemedo nu ba pekraya shi, sü mhietaya. Ciki u nuonuoko, u nuonuo rübei mo, phichü nhicu pete nhie ba, uko meho kekratho puo liro, uko mobile phone nu meho seya. Puotei pete nu, meho mo sie balie kenjüte. N zü shierei uko, Ukepenuopfü kethezie kehou, December 31 teiu nu rei, uko member puorei khor zhapu chü, mu puorei, hau ba zü, mobile phone za sela se lhote di puo pepiliekecü, sikecü puo pu ba. U mha kekra vi se, u khruohi se, de va do puo, hakorei meho, u nuonuoko, bahurei u nuonuoko, puotei pete nu meho. Mu u kelekemedo hako nu ba pekrata shie, u zhorüli mha pete zo shierei u lifestyleko rei sünu vokecü sü chütaya. Mu uko mha kevi derei puotou nunu selie morosuokecü sü ngulieya. Themia ha, pukeba kemhie, uko, we are imitative by nature. Mhapuo ro mhapuo mehoya, meho situoya. Mu thie hanu mha choice kenie khapie u tsüshüya. Kerieu liro kijüu zhorüli. Derei kijüu zhorüli, mha kekra nu u nei se rei lievi, phriphri die u attract chü se lievi. Derei Ketholeshü nu pukeshü, kijüu zhorüli we, it is passing away. Jütacie, kesia cha zokecü sü puya. Sie kekreiu liro, God's will, Kepenuopfü chathau, Kepenuopfü chau nu tuokelie. Mu hanu pukeshü, it is good, it is pleasing, and it is perfect. Medou ngulie vi, Ukepenuopfü medou ngulie vi, süsü keviu, lieliekeshüu, mu vilo tsokecüu, isi. Kepenuopfü medoue vitsi. Bible nu uko Proverbsko nu rei meho vo kecü ngukelie. Themia mhodzü ki cha puo vikecü kemhie. Derei kenuotsa kekachau nu votayakecü sü uko ngulieya. Mu hanu Paul-e kepelemia tarhoshükecü liro, do not be conformed. Kijüu zhorüli mhieta hie, derei Kepenuopfü zhorüli, but be transformed, rüdilie, rüdilie isi. Transformation kecü hau die sekecüu liro Greekmia die metamorpho ikecü puo nunu se par. Mu hau uko English nu die sekecü puo liro metamorphosis kecü hau se par. Metamorphosis ro kedipuo ga liro zope puo, puoe zope ba siya mo. Puotei puo sie puo bu nu, puo cocoon nu letaya. Cocoon nu leketa sie sidi puoe kenuotsa butterfly chü partaya. Therie ki ziesuo sekeba puo, kenuotsa cocoon nu le, puo bu nu leta di, puo transformation tsituo zo puo, cie zo puo. Mu caterpillar, zope mu butterfly we kenuotsa mo vo sie kreikhrotaya, mhapuorei kemhiekecü sü ba motaya. Zope priya uko kehoupuorei, de butterfly la, vor u khie ki vor ro telie nyü, khapie u dzie nu khashülie nyü, itaya. Mu hau pukebau liro, zope puo kemhie di ziesuo, u kechükedekecü, u khunuo puo, kenuotsa zivi se partayakecü kemhie di, Ukepenuopfü bu nu u chükedishücie. Zope puo nunu butterfly kemhie di parliecie isi. Be transformed. Mu hau liro, transformation hau liro kimhie di vorya ga? By the renewing of the mind. N kele kemedo kedikelie geinu isi. N kele kemedo. A thuo le ba, uko kelakelie hau puotsau rei mha kekra lekesa lashü morosuo ba. Themia kekra rei kelakelie, salvation hau ngukelie teigei volieketuo ticket puo kemhie bataya. Kelakelie nguliete, a teigei votatie isi. Sidi thie kelhou nu le motaya. Teigei voketuo guarantee nguliete ru, uthuo medokecü sü chütaya. Derei puo donu kimhie di lhou morosuo shikecü hau rei rükra motaya. Mu uko hau rei zo derei hau kele hau teigei votatie kecü sü rübei mo di, kelakelie, salvation, puoca meya se mu leshü morokesuo liro, puou liro, uko hatie Protestantko hatieko kepu phiya mo. De church tradition kropuo, kekrei kropuo ro pukecü liro transformation we more of a salvation, kelakelie ngukelie hau ro restoration. Kepenuopfü rhei nunu uko chüshü. Kephouma bu bie pesuowate. Mu kelakelie ngukelie hau teigei voketuo rübei mo derei kephouma bu bie pesuowakecü, themia zhorüli bie pesuowakecü hau repair chükecü, restore chükecü. Mu Bible rei ngulieya, restoration unto what? Restore chüpie Khrista zhorüli mhieliekevi isi. U character transformation. Mu Bible rei puya, we are being saved. We are saved, we are being saved. Mha kekra nu Kepenuopfü bu u kelhou nu chükedishü morosuokecü ba. Mia puoe thiedzü kelhou nu tuo di Khrista silieketa la, puo kelhou do puo nunu rüditaya mo. Wede puo kelakelie nguliete, de puo zho puo rülikoe kemhie si baya zo. Mu puoe puo zho puo rüli rüdilieketuo la puo kiya tie nu Kepenuopfü kekhruohi se di rüdishü morosuo. There is a transformation process. Mu hau nu, hanu ngukelie, Kepenuopfü u chükedikecü, mhaca kekrei kekreikecü ba, de puo cha kemeyietho puo liro, puo dieu, puo ruopfü, Kepenuopfü puo ruopfü khapie u tsüshü. U nou bate, mu u khruohipie u bu nu rüdizhüya zo. Johan leshüu nu thukeshü, sanctify them by the truth, isi. Your word is truth. Kethou khapie uko chü kemesashücie, n dieue kethou. Mu Christianmia kelhou nu, uko transformation process, puo cha kemeyietho puo liro, puo die hau. Kepenuopfü die mesa, Kepenuopfü die vi. Mu Kepenuopfü dieu khapie u inform chü morosuo ba. U reprogram chüshü morosuo ba. Thiedzü zhorüli seketuo hau reprogram, re-educate chüshü morosuo ba. Mu hau, Niepuue Haidi rüli rüli di u chü kedishüya. Uko kehoupuorei Kepenuopfü medou sinyüya. Mu hanu pukelie, pukecü, verse 1 mu 2-u nu pukerkecü, nieko hako chülie liro, nieko Ukepenuopfü medou silietuo, isi. Kepenuopfü medou silietuo, isi. A Kepenuopfü will puo chatha sikecü. Tsieki uko themia kekra zo shierei, Nagamia rübei mo kecü peteu nu rei, Kepenuopfü medou sinyükecü supermarket nu vokecü kemhiete. Prisa khashü, hau chüshü, mu sü request chüshü mu sü vorlie, vorliekecü, sikecü teipuo nu ba. Prayer request puo khashü, mia bu u la cha nu di, prisa kro puo khashü, sikecü nei phiya. Mu derei Kepenuopfü medo sikecü hikecü nu silieya mo. Kepenuopfü medo sikecü puo process puo nei, mu hau rüli phi. Mu condition kro puo khashü, Kepenuopfü medo vikecü ukoe silietuo shi. Mu hanu ngukelie, kerieu liro, uthuo u khapie Niepuu tsüshülie. Present your bodies. Sacrifice chüshüliecie, isi. U kiatie u khapie Niepuu tsü motuo. Sidi Kepenuopfü medo khrülie thenchieta themia kekra rei. A uthuo meho ba, bahurei uko Nagamia zü la pulie vi zo ro, uko mha pete zo shierei shortcut nunu lienyüya. Cie mu cie lienyüya. The hard work, puo preparation, puo basicko chü nyü mo. Tsali kechü nu chü shierei, mia puo tsali kevimia puo chüta ro tsali tsa. Puotei puo zha kha di tsali dojü morosuoya. Puo basicko si morosuoya. Mu silie liro puo tsali kechü kevimia puo chülietuo. Derei hako chü nyü mo, shortcut pfhü. Mha pete khre nu uko shortcut pfhüya. Kishükinyi pfhükecü nu zo shierei, uko shortcut u neithor. Rüli rüli di virtuesko practice, accumulate chükecü sü chü nyüya mo. Uko nu sethor. A uko Nagamia meho ba zü, mehie mezhiekecü, u seyie kro puo kecü sü rei leya. Uko cie, u mhodzü tuo ki election puo vorzhie. Mu election vor ro, uko kepele kithede puo sü ba shikecü rei thapie pekieshüya. Cie mu cie ngulie vi, cie mu cie mhapfhükecü isi. Jisu die puo rükra ba, puo khie za vota mo ki shi derei, a bu hau pushüwata. Satan we vor Jisu medo phi, puo fasting chükeba ki. No merü ba liro kecie hako chü kedipie niekhrüda chüliecie isi. Derei Jisue pukecü, Man shall not live by bread alone. Themia roti ndie, kecü kekrie rübei nunu lhoulietho. Derei Kepenuopfü kinu die vorkecü nunu isi. Kecü kekrie se morosuo, uko sü rei si ba. Derei uko leshü morokesuo liro, cie mu cie pfhükelieu, u ya chükelieu, hako mehorieta, mha pete shortcut. U sie dze mhapuorei le mota, sidi cie rübei la lhoukecü sü chü baya. Mu uko Kepenuopfü medo rüsakecü nu rei sitaya. Mhapuorei u kiatie u meseu chüshü nyü mo, u preparationko chü nyü mo. A thuo le ba, puotei kekra tsa uko puo outcome meho moya. Side, sita ro kita, sita ro kita, ciu chülie mo di. A thuo kelhou nu, u thuo kelhou nu meho ba zü. Kepenuopfü die rei pushü, cie chü morokesuo chü balie. No sü chü balie. N tho chü di diligently sü chü balie. Mha kehoupuorei, no leshü phreya ro sü chü balie. Kam kechümia, business kechümia chü ba ro sü n tho chü di sü chü balie. Dietho di chü ba ro, result-u Kepenuopfü dzie nu ba. Di uko ro result-u mehota. Di sü pie nyüta di puo puo process, puo chau kimhie di vo morosuo shikecü, hako rükra motaya. Shortcut pietaya, medataya. A ndu nhie ki thedze puo phrü ba, sie puo movie puorei par ba zü thedze ketho, Elizabeth Holmes shidi miapfü puo, youngest female billionaire. Puo movie rei meho shürei vi, The Dropout sidi. Mu hau thedze ketho. Billionaire. Billionaire chüta, teicie ro bankrupt ta di puo kedie cha tuo cie. Mha mehouta di kenuotsa puo company puo pesielie. Sidi puo product kro puo se par dakecü sü parlie mo, parlie mo di mia se, mia se, mia se. Puo tei pete nu meda. Sidi teicie huo la, teicie 10 puo sü si vor. Di kenuotsa puoe meda bakecü sü silie di, siro puo company pete tsüte, kedie chütatuo cie. Puo model liro Steve Jobs, Apple themiau. Mu puoe college nunu, puoe biomedics ko hako phrü ba di, college nunu puoe drop out ta. Puoe a mhakro puo chütuo sidi college nu, university nu vo sa mota di puoe puo company sedeta, mecie se zhüpfü puo. Mu puoe pu Steve Jobs zo shierei, Mark Zuckerberg nieko rei süko pie u hero chü di, u zo mia kro puo sü vi rükrü zo kro puo baya zo. Derei puorei süko rei sidi chülie ba college dropout sidi, silie di puoe puorei chüshie derei kenuotsa mha kro puo puo process kro puo ta tuolie mota. Derei company-u bu krolieketuo, mhanilieketuo, u vision, u mharhü nu sünu tuoketa la, puoe kenuotsa phi rüza pfüliete. Puo kelhou pete bie pesuoliete, isi. Mha keviu pfü, de mha keviu, mha mehouta di, cie, puo kelhou pete zo shierei bie pesuowakecü sü nguwe. Ne hanu ngukelie kemhie, uko u khapie Niepuu tsüshülie, kijüu zhorüli mhieta hie. Kepenuopfü dieu bu nu u chü kedishüliecie. Mu uko haidi Kepenuopfü die ze nu, khunhie puo, khunhie puo, puo chatha nu rüli, rüli, rüli di lhou ba ro, u nou seta mo di, Kepenuopfü chathau nu rüli, rüli chü morokesuo teisonhie chü ba liro, puo result sü Kepenuopfü khapie u tsüketuo pele. Uko Kepenuopfü mhodzü rieta hie, u nou seta hie, ze se kezashüyawe. Niepuu bu uko kehoupuorei khruohishülie. Mu uko u mo hau zo shierei consecrate chüpie Niepuu tsüshücie. Consecrated bodies and renewed minds. Uko kele kemedo hau zo shierei Kepenuopfü keletsa volie khe. Mu silie liro uko puo theja ngu tuo zotuokecü a pelewe. Niepuu bu japie pete tsücie. Amen.